Naka-video po ako Ay, naka-video. Kasi i-report ko lang sa office na na-receive mo. Pa-receive, ma'am? Sorry, kuya. Sige po. Ay, grabe naman! Yan, ma'am. Yes, ma'am. Happy Valentine's po. Kanino po galing? Sa... Kay Sir Nico. Ay, Sir Nico. Hi, Happy! Yes. Joke. Ganda, wait lang siya. I-stand ko lang, mama. Dalawa, tuloy yung laway. Doon po kayo, ma'am. Ay, siya! Ikaw pala eh! Ang ganda. Sige po, ma'am. Harap dito, ma'am. Pwede kasama siya. Yes, sure. Yung cellphone ako. Yan, ma'am. Kay Sir Nico. Pinadeliver niya, ma'am. Paano kayo mo? Ma'am. Stop toys po, ma'am. Para sa iyo, ma'am. Tapos, meron siyang binigay, ma'am, sa iyo, ma'am. Fresh flower bouquet. Wow, thank you po. Dami na. Meron pa pong chocolate, ma'am. Wala, pwede picturean niya ka. Ma'am, dito ka, ma'am. Palit tayo. Para kita sa video, ma'am. Tapos, ma'am, meron pa po siyang binigay na chocolate para daw sa iyo. Oh. Then, cake, teddy bear, tripit. Tapos, ma'am, meron siyang message, ma'am. Basahin ko, ma'am. It's freezing here in Canada, but just thinking about you more. Me more than any winter jacket. Heaven thought. I love you, wifey, from your husband. Ma'am, ano masabi mo sa kanya? Dito, ma'am, harap, ma'am. Iya, kuya! Harap na, ma'am. Okay lang po yan, ma'am. Araw naman ng mga puso. Happy, thank you, LDR. Still appreciated kasi even nasa malayo ka. Guys, you feel connected in the air. Yes po, ma'am. Ma'am, okay lang, ma'am. Picture lang kita. Opo. Sige, ma'am. Huwag ka maya, ma'am. Araw ng mga puso.